KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı sözcüklerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltma aslında. Türkçe olarak akciğerde tıkayıcı bir süregen hastalık anlamına geliyor. Nefes darlığıyla bu tıkanma kendini belli eder. Hastalar genelde başlangıçta yokuş çıkarken, merdiven çıkarken nefeslerinin daraldığını ifade ederler. Daha sonraki dönemde düz yolda da bu nefes darlığını hissederler. İlerleyen dönemde de istirahat halinde nefes darlığı olmaya başlar. Hatta bu nefes darlığı günlük işlerini yapmalarına engel olabilir. Onları yatağa bağlı hale getirebilir, oksijene bağlı hale getirebilir. İlerleyici bir hastalıktır, süregen bir hastalıktır ve önlenebilir, tedavi edilebilir bir hastalıktır. Dünyada en çok ölümlere neden olan hastalıklar arasında yer alır. Şu anda dünyada ölüm nedenleri arasında 3. sırada yer alıyor. Her yıl 3 milyondan fazla kişi KOAH nedeniyle maalesef ölüyor. KOAH'ın ortaya çıkması genelde sigara içimine bağlanır. Ama sigara içmeyen kişilerde de KOAH görülebilir. Burada da daha çok solunan havada yer alan zararlı gazlar ve tozlar etken olarak söz konusudur. Ama genelde olguların 2'si aktif sigara kullanıcısıdır ve sigaraya bağlı olarak KOAH geliştirir. Diğerleri de mesleki ortamda soluduğu gazlara, tozlara bağlı olabilir ya da ev içi ortamda solunan işte yanma, ısınma, pişirme amacıyla yakılan yakıtların ortaya çıkardığı duman ve gazların solunmasıyla ortaya çıkabilir. Ya da atmosfer havasındaki kirleticilerin solunmasına bağlı olarak ortaya çıkabilir. Genel olarak bu zararlı gaz ve tozların uzun yıllar tekrarlayan solumalarını takiben bu hastalık yavaş yavaş akciğerlerde ortaya çıkar ve ilerler. Normal kişilerde de akciğer fonksiyonları özellikle 25 yaşın üstünde giderek yıllar içerisinde düşer. Biliyorsunuz akciğerler hayati organlarımızın en başında yer alır. Dediğim gibi 25 yaşından sonra akciğerlerde giderek fonksiyonel kayıp var. Ancak KOAH'ta bu fonksiyonel kayıp normal kaybın çok daha ötesinde oluyor ve genelde 50-60 yaşlarından sonra akciğer yetmemeye başlıyor ve sorunlar ortaya çıkıyor. Erken dönemde öksürük ve balgam gibi şikayetler görülür. Genelde sigara içenler bunu sigaraya bağladıkları için çok önemsemezler. Ve işte sigara içiyorum, öksürüyorum, balgam çıkarıyorum diyerek bunu bir hastalık belirtisi gibi kabul etmez. Oysa sağlıklı bir kişi öksürmez ve balgam çıkarmaz. Eğer sigara içiyorsanız ve öksürüp balgam çıkarıyorsanız bu akciğerde bir hastalığın başladığı anlamına gelir, bir alarm anlamına gelir. Bu alarmı duymak lazım. Nefes darlığı bu işin daha ileri bir sürece vardığını gösteren ikinci bir alarmdır. Bunu da yaşlılığa verip işte yaşlandım, yokuş çıkarken yoruluyorum falan gibi düşünür insanlar. Oysa yaşlılıktan değildir bu. İşte KOAH nedeniyle ortaya çıkan bir nefes darlığıdır. Dediğim gibi KOAH önlenebilir bir hastalıktır. Temiz hava solumak gerekiyor. Akciğerlerimizi korumanın en iyi yolu her türlü zararlı gazlardan, tozlardan, dumanlardan, kimyasal ortamlardan kaçınmak, temiz hava solumak en başta. Göğüs hastalıkları uzmanının takibi altında bu hastalar hem yaşam kaliteleri artırılabilir, hem şikayetleri ortadan kaldırılabilir, hem de hastalığın progresyonu önlenebilir. Dediğim gibi akciğerler ilk doğduğumuz andan öleceğimiz ana kadar bize her zaman en çok gerekli organların başında yer alır. O bakımdan akciğerlerimizi korumak önemli. Dünya KOAH Günü de bu amaçla oluşturulmuş. Akciğerin farkındalığına varmak amacıyla. Onun için temiz hava solumaya dikkat edelim.